Tei norok ni joto ni khasuksa 2018 ni Bidhan Sabha election ni wngwi IPFT ni bachainai, aro Kanchanpur Bidhan Sabha kendro ni bo haino, bo thangnai 5 bosor ni kwcham MLA, tei kwcham montri, tei tabuk ni chini Sir N C Debbarma ni samung kwcham, Sir N C Debbarma thwi thangmani yagulo Tipraland ni chobani jara sengkrak rok, Tipraland ni jara supporters rok, jate oroi poroi ta wngthung, legi sigi ta wngthung, kwmajak, buma bupha kwmajak bwsa rok hai ta wngthung. Hai hwnwi chini party ni joto ni siddhanto bai party ni president podo chini ata Prem Kumar Reang, bono no chwng songwi Sir N C Debbarma ni bini ashirbad bai bo tabuk bo chini party ni president. Taglai 2026 asa khlaio Agartala ni hoite Churaibari, Agartala ni hoite Sabroom, IPFT ni Tipraland ni dabi bo taglai bisi kwtal ni bising twi, Kanchanpur Division Committee ni bising twi chengjak kha, o bisi kwtal IPFT rok ni bagwi belai kaham jora phai tongo takhuk tei bukhuk song. Baksa kwbangma kok sanai, IPFT ni neta rok ni baksa mokolo kwlai phunuknai. Kintu Agartala ni buddhijibi gyani borok, Agartala o achugwi sara Tripura ni rajnitik ni jara scenario no twiwi bhabishyotbani snamnai rok borok tabuk bo sawi tongkho. IPFT rok thujak, IPFT no jodi kebo jodi sisa rikha kangkai, agami dini rajnitik ni moidan belai bejal tongo hwnwi baksa Agartala ni buddhi gyani jibi borok tabuk sanani bagwi chenglai tongo. IPFT rok ni kebo jodi bwskang ni nirbachono poriskar bhabe sai klamani muchungo takhuk tei bukhuk song. 2009 ni simi tabuk 2025 jora IPFT ni 16 bosor ni andolono bwskang ni je kono nirbachono IPFT no jodi kebo jodi thangnai ni jora ni hai khlai IPFT no dera rwui nirbachon par wngnani kebo jodi uansugwi tongo hwnkhe IPFT rok norok joto sai mano na, iskani duri bai chira takana tlam chai mano, IPFT ni yago obo hai khomota tabuk tongo takhuk tei bukhuk song. Nwng chira ni taka nwng tlamwi thangdi, hotto ni taka tlamwi thangdi, rito ni taka tlamwi thangdi. Kintu iska duri bai no nono tram chawi khiklai ri mano takhuk tei bukhuk song. Aboni poristiti IPFT ni yago tongo, agami nirbachono aro poriskar bhabe phunugwi rinai takhuk tei bukhuk song. Kebo ta uansuk thung, o program no tini kasunai bagwi kwbangma chokranto chalok kha khna kha ang phung ni simi. Baksa sao ayang Bangali ma o se chini PTT ni montri phainai. Aro si Bangali mani program o se chini montri phainai, PTT ni montri. Ang se party ni president bai kok rikha. Ananda Bazar ni chini Jana Sabha o aini program no thangnani bagwi ang kebono kuno samani kwrwi. Tar mane ani borok no ayang no kisu divert khlai tlangnani bagwi kwtwng bangnai, kombol bangnai, rignai bangnai, abo bai chini dopha kuno dino mwthang jakya takhuk tei bukhuk song. Khwtwng twngsa bai tamungni chini borok no nirbachoni vote naimani kebo taban sukdong, sudu jora simi se nasingwi tongo. ADC ni nirbachon ei bosor ma khlainai, 2026 ni ADC nirbachon phai tongo. Ei ADC nirbachon ni jokhon nirbachon jokhon ghosona wngnai, aphuru se IPFT ni rup, aphuru se sara Tripura ni borok ni thani bo chwng phunuknai takhuk tei bukhuk song. Sudu somoyer opekkha. Baksa uklogo, uklok tongwi, o 2021 ni IPFT no foul khlaimani hai, 2023 ni Bidhan Sabha election o IPFT no foul khlaimani hai, ta bwskangni 26 ni ADC nirbachon o bo haino foul khlainani bagwi uansuk lai tongo. Chwng IPFT ni joto neta rok Agartala o achugwi sothik somoyo sothik siddhanto nanai ebong je siddhanto nanai, o siddhanto IPFT kono karone kwmanani siddhanto o chwng thang glak. IPFT je siddhanto nanai, 2021 ni laibuma no, 2023 ni laibuma no, abono laibuma no chwng toiri khlainani khlainai, o 26 ni, 2026 ni bisi o no chwng IPFT ni chehara no sara Tripura ni borok ni thani o tei waisa aboni chehara no phunuknai takhuk tei bukhuk song. Lama obab kwrwi. Lama obab kwrwi. Sure chwng tabuk somoi simi sina singlai tongo. IPFT o chwngwi chawi bwsai thukumang thukumang tabuk o jora o sokpai kha. Chwngwi chawi bwsai thukumang thukumang. IPFT ni chini naharmung khwtwng tungsa manani bagwi ya, kombol kangsa manani bagwi ya, rignai kangsa manani bagwi ya. 2018 o IPFT BJP bai sorkar phaimani, khwtwng bangnani bagwi BJP bai alliance wng ya. Kombol bangnani bagwi BJP bai alliance wng ya. Rignai bangnani bagwi BJP bai alliance wng ya. Ar chini borok no khwtwng bagwi vote nanani bini no chwng IPFT rok 2009 o NC Debbarma ni imang no, NC Debbarma ni baithang bai 2009 o IPFT achai ya takhuk tei bukhuk song. IPFT achaimani tamoni karonoi je samung TUJ songni samung bokso ADC no full pressure khlaiwi alada Tipraland gothanmani yagulo, alada rajyo manmani yagulo, 184 jonani bongsorokni itihas no kwthang khlai tongnani bagwi, chini nijiswa mukhyamantri wngnani bagwi, chini nijiswa police proshasonni malik wngnani bagwi, chini nijiswa ha no ba ha allotment rwnani aboni power manani bagwi se IPFT achaio. Aboni uddesho se IPFT achaio. 2018 BJP bai alliance wngwi, IPFT ni shokti bai 2018 khomota phaiwi IPFT tamo tamo samung tang kha. ADC no upgrade khainani bagwi, Tripura Territorial Council swnamnani bagwi 2019 o cabinet o bill pass khlaiwi, chini Ata Prem Kumar Reang songni obodan bai, Sir NC Debbarma ni obodan bai, kwcham Chief Minister Biplab Kumar Deb ni obodan bai, chini kwcham Deputy Chief Minister Jishnu Debbarma ni obodan bai, ADC no upgrade khai tabuk je 28 ta seat tongmani 50 ta seat swnamnani, ADC o 14 ta doptor tongmani 42 ta doptor swnamnani, a uddesho no twi se chini cabinet pass khe ye tini Delhi Parliament o rohorja. Abo simi ya. Reang je 30, 25, 30 hajar Reang narwkmani. Abo saboni obodan. 2018 jodi BJP bai jodi IPFT alliance ni hingkhe, kwcham sorkar, CPIM ni mukhyamantri, kwcham mukhyamantri Manik Sarkar jodi haino hai tongwi se, 2018 jodi khomota kiphilwi phaikhe, aroni Nasing Bagani chini 30 hajar Reang Mizoram ni rikthai rohornai rokno chwng tabuk 12ta camp o chwng rohornani bagwi, 12ta camp o chwng settlement khlaimani, abo khlai mangla khamung. Tarpore bo IPFT hamya khlai khe. Tabuk tamo mankha? IPFT no durbol khlaimani saboni obodan, saboni benefit wngkha. IPFT jodi tini ADC o, jodi chini MDC jodi sogwi tongkhai, chini khomai nai, tini TTC se tichai tubui mankha, parliament ni hoite. 2023 o IPFT ni backbone no, IPFT ni bisma no swbaiwi tamo mankha. Aboni bagwi tini bisi kwtal ni bisingtwi Anando Bazar ni joto ani respected ora amchai ni jara dopha no hamjaknai, jati no hamjaknai, ha no hamjaknai, nini thani chini bisi kwtal ni bisingtwi koimung tongnai. IPFT no phan ridi, IPFT no logi ridi, IPFT no chuba di. 2018 ni aboni situation no chwng tei se sa Tripura abo phunuk nai, phunuk nai. Nini joto ni sahajogita nango. Tini ata Prem Kumar Reang, chini Kanchanpur ni, nini amchai ni, chini party ni president, abo no jodi bono loge riya, bo saichung bo kuno dino sombor ya thai, saichung gonotontro ni madhyome bo saichung chini khoknani. Hajar hajar borok chiringma bai ekjon chiringmani onek different tongo. Durbhagyo karone 2023 o chwng bhul bujabuji wngwi chini bisingo bikram sorojontro swnamwi bono nogo achuk rwnani bagwi sorojontro toiri khlaikha. Bono nogo achuk rwi mankha hwnkhe oro Kanchanpur Reang community ni bisingo bibhinno bhabe chini borokno thokewi, thokewi rajniti khlainani ekta scope mannai hwnwi uansugwi. O sorojontro rajniti ni sikar wngkha bo. Tabuk saboni lab wngkha. Aboni bagwi ang tei aswk kok rok saglak, tini o jora chini party o phainai prai 21 poribar ni, 41 family ni, 41 family ni 87 voters. Abo hai khaino sara Tripura o chini joining program continue tabuk choliwi tongo. Khna bo chini Mongia nini tma hi Teliamura Division Committee o tongo. Sara Tripura o tabuk haino hai tei se IPFT no. Borok tabuk kami kami o sara tabuk ma chengmai kha. Na IPFT sothik lama o tongmani, na IPFT sothik bhabe jati ni bagwi samung tangmani, na IPFT no kwrwi tongmani, kintu IPFT rok no chwng loge rinani bagwi abo chini bhul kaisa betha wngkha. Chini borok rok o kok tabuk kami kami o salainani bagwi chengwi ma tongkha tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng nini thani kwbangma tini se porjonto sara Tripura chini dophani bagwi, jatini bagwi, Ekmatro regional political party rao no. Regional political party tini jodi Tripura wo achai ya khe, TUJS khe ADC mangra kamo. INPT khe chini boro ni obosta tamo kamo. IPFT achai ya khe tini ADC no upgrade khe nai bagwi, TTC ni bagwi proposal rohor nani scope mangra kamo. Omo ni bagwi watoi kongsa ni itihas pura Tiprasa ni bisingo ekmatro regional political party ni obodan, national party ni kuno obodan kroi Tripura rajyo wo. Aro ni Kanchanpur ni hoite Ananda Bazar, Ananda Bazar ni lama no porjonto sothik bhabe maintenance khai continue aro borok ni seba khai maiya. National party tamo naiba. Nini vote klangnai, election pai khe nana, naba achuk oi rinai. Kintu regional party no kono dino bukhang kuthumui tini maiya. Regional party no kono dino bini control khe ani maiya. Aboni bagwi nijiswa nijini sompod no rokha khaini bagwi, nijiswa nijini poribar no rokha khaini bagwi, nijiswa nijini jati no rokha khaini bagwi, nijiswa nijini ha no rokha khaini bagwi, chwng no chini regional political party hisabe, chwng no tini se porjonto chini lai phaiwi, ek somoyo TUJS, ek somoyo IPT, ek somoyo IPFT, ek somoyo TMB, tabuk khaina hai IPFT, tei Tipra Motha bo tongo, tabuk tei bukoksa. Aboni bagwi, nai phai sini kwbangma tongnai, bwskangni salo, sulo kutung tungsa bai, rignai kangsa bai, mak masa bai, tok masa bai, chini borok no bande ye vote nanani, aboni itihas, aboni situation, aboni environment pai thangkha, CPM ni GMP ni jora o. Tabuk, o digitalization ni jora o, chini borok no kwtwng twngsa bai, rignai kangsa bai, kondor kangsa bai, wahane keji bai, rang kisisa bai, mak masa bai, tok milon bai, chini borok no kono dino vote nanani o scope tabuk tei kwrwi kha tabuk tei bukoksa. Norok joto kaham tongbai di, bwskangni ADC election besi balok ya, chwng uansukgo, chini borok gwnang chini ata Prem Kumar Reang, party ni president, bini bono norok phan rwnai bagwi, aro chini Kanchanpur ADC council ni chini seat no, ei kono babe hok, IPFT ni banner symbol no twiwi, bwskangni ADC council ni election o, chwng IPFT ni prarthi no rwi, ei kono babe hok chwng kwplai khaiwi, ADC ni council o, aborok twinai MDC ni hisabwi, Tiprasa ni kok chiri khomani bagwi, chwng Kanchanpur constituency, ADC district council ni constituency ni hoite, chwng rohornani bagwi, norok jara bwrwi rok tongnai rok, jara chwla rok tongnai rok, jara pal nini dukandar khai chanai rok, jara nogo tongnai jara din mojuri khai chanai rok, norok thani o chini yak jor khlai tabuknai, norok thani chini yak jor khlai tabuknai, tabuk bisi kwtal ni bising twiwi, bwskangno norok ADC ni council o, je kunu babe hok, ekbar IPFT no norok scope ridi, tarpore chini Tripura ni khorang, bai khe ADC bhaban ni hoite, direct Delhi porjonto bai khe chini khorang, aboni khorang no chwng bai khe rohornai, abo norok suru jora simi norok nuknai, chwng norok scope chwngno Aini hoite norok chwngno council ni sodosyo swnamwi rohordi tabuk tei bukoksa. Omo simi kok kwcharwi no ani kok no ang oro mwthang kha. Jotono hambai, jotono kaham khe tongbai di, tei bwskango mangthang kangkai, chwng haino hai tei uaisa phainai, chini oro nokhrok phaisok kaijak, chini party ni president, Ata Prem Kumar Reang, tei chini phaisok kaijak, chini youth IPFT ni president Bikash Debbarma, youth IPFT ni cashier Ravi Debbarma, tei youth IPFT ni chini, sorry, chini BAC chairman, Hejamara RD block ni Sunil Debbarma, tei bo se BAC vice chairman Pranay Debbarma, Mono RD block, tei chini oro local division ni sini, local division ni sini Baijda RD block ni sini BAC chairman Udaram Reang, tei TAC chairman sini Daman Reang, tei sini aro division president, secretary, IWFT, youth IPFT, tei phaisa kaijak, nrao joto no aini baithang ni ongwi, tei party central committee ni ongwi, nrao no tini ni sini, chwng belai kheno great salute rwo, belai kheno hambai ma rwo, Kanchanpur division committee ni hoi khe, Tripura ni khorang 2026 ni bagwi, sara Tripura o teisa hor hai chwng phano bagwi, nrao bisi kwtal ni bisi twi khai nrao chengni rwmani bagwi, nrao no pai phila hambai khe chobani chibai yapharwi, ani kok kisisa samani ang aro mwthangkha, joto no hambai, Tipraland I love you, chini sir NC Debbarma ni imang, sara Tripura tin char thok, hambai.